Ҫав вӑхӑтрах чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени те ҫӗнӗ машинсемпе пуянланчӗ. Унсӑр пуҫне федерацин пушара хирӗҫ кӗрешекен службине 22 ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Вӗсем присяга тытнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тимлерӗ. Ҫӑлавҫӑсен ретӗнче йыш хутшӑнни яланах савӑнӑҫлӑ пулӑм. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ-пуҫ ҫӳллӗ шайра иртет. Хальхинче вӑл уйрӑмах асра юлӗ. Пушар хуралӗнче тимлекенсене валли тӑватӑ ҫӑмӑл машина кӳрсе килнӗ. Пӗри Шупашкартах юлать пулсан ыттисем Канаш, Улатӑр тата Шупашкар районӗсене каяҫҫӗ. 22 ҫамрӑк вара хӑйсен пурнӑҫне пушар хуралӗпе ҫыхӑнтарса присяга тытрӗҫ. Питӗ яваплӑ самант. Мӗншӗн тесен ҫак присяга текстне каланӑ хыҫҫӑн, паллах, чунра пӗр енчен пысӑк явап ҫитӗнет, тепӗр енчен пӑртак ҫӑмӑллӑх. Ҫамрӑксем питӗ хумханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене паянхи кун чунтан-чӗререн ҫак ӗҫе йӗркеллӗ туса пырса яланах сывлӑхлӑ пулма сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен вӗсен ӗҫӗ яланах тӗрлӗ енлӗ ҫавӑн пек йывӑрлӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Анчах та ман шутпа вӗсен ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ, мӗншӗн тесен вӗсем яланах ҫынсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма васкаҫҫӗ. Пушар хуралӗн ӗҫне тин кӑна кӳлӗннисене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗсем те саламларӗҫ, яваплӑ ӗҫре сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗҫ. Юлташсен умӗнче, ҫӗршыв умӗнче тӗрӗс ӗҫлесе пыма сӑмах пачӗҫ. И мӗнле калас пулать, яланах эп ҫамрӑк ӑрӑва шанатӑп. Сывлӑх, ҫирӗплӗх сунас килет. Пурнӑҫлатса эпир шанса шухӑшланӑ япалана шанса тӑратпӑр, вӗсем пурнӑҫласа пытӑр. Ҫӑлавҫӑсен ретне тин кӑна тӑнисем ҫак яваплӑха туйса тӑраҫҫӗ. Хумханнипе пӗрлех ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Паян присяга тытнӑшӑн мухтанатӑп, савӑнатӑп. Паллах, йывӑр ӗҫ пулать. Тӑрӑшса малалла ӗҫлемелле пулать. Ветерансен шанӑҫне малалла тӳре тытса тӑма тӑрӑшатӑп. Уявра регион ертӳҫи Олег Николаев пушарта хӑюлӑхпа палӑрнисене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ медальпе тата Чӑваш Ен парнипе чысларӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансем республикӑн Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе Тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.